Bhí mé a chlásan leis. No, tá microfón é siúla gceart leis. Dunim de rúd an nadidir an 48 volt nó péród a chuir ar siúil an Phantom Power. Right, cáin se bheit fear gacha ein scéal a goibh. So bed a gimmert mecca chameleon. Agus tá bio ar Twitch, TikTok, Instagram agus ar YouTube a láthid. So fáilte a chuirde go dtí a live stream. So tá sola go bhfuil sibhan á mé a chlás déna check an leis. Mar orintanta ní bhíon. Ok. Bhfuil sibhan á mé a chlás. Can have. Hang on a second now. Bhfuil sibhan á mé a chlás a chuirde. Tá sola go bhfuil. Déna check ar TikTok. Tháinig socaid an leis a chuirde. Oh yeah, stáil an go bhfuil sé gobaid. Ok, anna bha, gur má go sin a baz chuna santa. Right, so bed a gimmert mecca chameleon fé mar a dúirt. So begur teach éir server ar dúis, public server tá bhfuim. North America, no, Europe tá bhfuim. Ok, begur ceanna cháilt leis. Oh, seoig. Go leor daon an tá. Oh, begur hasnig sé hena héananig. Chiara. Begur teach ar ceanna eile stóilam. Oh. Oh, go seoig gus me sin a chlos Big Irish World constant tú. Neomh. In scéal a got. Ok, oh, français. Bonjour. Right, ok, tá mad bhain. Lín snáva. Scribe. Right, tá sé fecht go goman leis. Ag bert eile é a chailt. Se tuigim tá sin na Harlaíon. Right, gus caithigh daoine bhain eile é chailt. Agus an son, tá méidir ná antas nó tús saach a chuir leis. Oh, nílim se feach. Conáin sib muintear TikTok, muintear Instagram, muintear Twitch agus muintear YouTube tásúla go bhfuiln sib go maithneomh. Tá aimsir go bra an éidir fel láthir ná fuil nadidir fuil mór an a goibh an éidir. Tá is tóilm go bhfuil ach tá sé go seoig dar leom. Right, ok, be míidir tosnú in éis a chuir deire hir hail tá mit snú go mór leis a glásá. Ok. Fé dhé sé tá chlutha fecht goin. So begur dul le bhleach. Right. Begur máit fecha chailt arán nó an éis. Bhíotain nach sé róochar ar is tóilm go bhíotain é seo dhéanamh, ok. Paint mode. Ok, begur na dahan na sá arán nó an éis. Tá sé anna oirecha na féil. Tá sé sin ró ceall.
be go mocht sé ótá sé ró éas go mé dhéiscint. Ach tá gcuir hin na línte isteach be go mocht sé deochar mé dhéiscint. Ó tá líne sin róhór ar bhadar ó bhór an éis. Ó staach atá dhéanamh go an éachid. Níl cum a bhaid seo fi láthid ach be go mé go gún tamlín. Ó leis an na rochar na rochaid. Right. Nílim sin ná mé an na dhéiscint. Tá sé sách deochar é a corp dhéiscint a gceart tá sé rócharacha streach an sá. Ach tá an sá péis geala so ó fuair is bás. Ok. Ní raibh seansa gom fiú bhain ma chola a chur a grí. Deara sin na Harlaíon a chuir a ní bhíon saí gan locht. Ach be gur teach léir chuoine eile níis. Nadidir á bhuiid. Ó, fuair duine bás an son. Ní raibh áit fethe gom. Sas limneach mé seara. Right. Cáil brat na héireann. Come heas ar sin nach bhfuil. Nadidir. Ní chiam éanne. Ó tá duine chuirsteach arin. Déine. Be go bhfuil duine an sá. Bhfuil. Ar an íl. Ok, tá treoir fáca níis. Ó chlós an duine leabhairt an son. Nadidir. Cé sin, cé thu héin. Bhfuil éon i bhleach an sá meas na moscaí. An dar lo hapaig. Moch seans an gemacht duine sna vents. Merci mon ref, merci. Tá duine bhain fáca. Ó tá dé leabhairt. Franca sé ná deas an. Ok, ní Vas-y, léon s'il fait des couilles. an Vas-y, Mika, par faire son. la canalisation. Des fois ici. Bhfuil Franca sé géanna. Chola míos ar scolaíach. Tá de riú dianta go méid é níis. Sprálam teanga. Cáil a duine déirean nach mar sin. Cá go bhfuil sé náid éigint. Ó, cá raibh sé. Nadidir. Ó, méid péis geala buacht. Ó bhí sé an sá an raibh. Ó wow, bhí tá cum a bhana bhaid sin. Fair play a cho. Ó an bhaid is má sin a chlós Big Irish World bíoch lá maithe got. Can san tú cloud flá féin scéal go. Ja, is fear chuit airan, is fear chuit bhí cum ónta chéide áit sin se bhean níos bheir ná má áit héananig. Right, be gur an fannacht go dtí chéad chlutha eile mar sin am a túg mór leis. Se sin é dírdach airan.
Mecca chameleon an ennim atá cloud fluff. Tá sé nós prop hunt abuid. Agus bíon tú dá libh leach fud na háite. Consanto libh leach líomhharad chur réon scéal agat. Se mecca chameleon sin é. Ok, can bheith lotha atá snó mar sin. Bhfuil muinte na Franca leabhart. Ní dólan go bhfuilid. Ó se the summer solstice. Bheadh sé máireach ná bheadh. An na bha. Bheadh na léanta atá in nuireach, I don't know. Conas antu Ireland's kicks for arrow winning and in online of the earth. Other. Okay, cal go server seo briste níos faríir. Okay, begur server eile a chaid stoilm sin na Harlaíon. Okay. Public server tá bhfuim. Oh. Oh, détain. Déir lethla go rá nó. Miúil. Se máideach. Okay. Okay, bhfuil súlan é sic mo chuine an son. Okay, détain iireach dul seach an sá bhéidir. Ba. Cad. Ceann pibli a chailt. Okay. Euro. Okay, déanana dúireach dul seach an sá. Green stad a tau ra sin é ní raibh an anim I réithlam an son gur má go sin Big Irish World. Right. Like a clotha tá snó an éis go seoigh. Okay. Gur má go a sin the wee gardener witch. Right. Ní dólam go rós riamh a map a sá. Ceatain nó bhacht sin ró a léis is tóilm. Tá a smaoinemh níos. Bhíonn sé deachar áite rá nó uaireanta. Actually, cá bhfuil na poses a ríist. Nó bhacht sin ró deachar is tóilm. Actually, an bheatain. Okay, begur é seo féinteáil an éis. Okay. Bannig sockers now. Right, paint mode. Gen dat tá bhfuim. Now. Dear think make sé anna jochid mé cheiscint an sá. Big. Tam nach mór I bhlach go láin. No, Tom sás go leir leis an láid seo. Stóilm. Yeah, time. Well, chiantó chuid don gurb an son ach níl sé ró haléid. Se tá sé nós prop hunt Clio. Tá sé sách iftiúil ach tá sé annach chasúil le prop hunt is brála mé. Ach just bíon ar painting a dhéanam.
Right. Léana ná mé cheiscint. Right, diatan dul spectator mode. Gan Santa lo efas a réin scéal go bhailte isteach. Ok, ó cheapas go bud is éannig bás an son. Ach ní bhid. Right, paint mode, diatan é sin a chagint. Free camera. Agus free movement. Now. Ó bhach sé anna jochan mé a cheiscint is tóilem. Actually, tam 6 londrach. Achs komme. Il mór an am a fácas a chlothe ach an urid. Agus tá mapas á beag glór nach bhfuil. Ó, bé nach bhfuil. Actually, tá sé mór glór. Dearan go mbeidh sé deachar teach ar a chuoine. Agus is léir go bhfuil siad a strachailt. Ní nach chúna. Ó bhfuil tú im lách lia an bha. Nadidir cá bhfuil má áite ríist chaile sé. Ó ja, tam hálan son is tóilem. Ja, tá. Ó feic, chéam an éise. Bheith sé anna jochar mé a chailt is tóilem. Dearan go bhfuil bu a gaine. Ja, tá mapas á anna jochar. Na hiigim kann a héh nach raibh níos a bh am có. Ó an bhfuil is mór a trúas an í meilem é sin a chlós Wee Garden Witch. Right. Okay. Deatain táinte dhéanamh. Okay, stoilm gur bhuaméid. Ó, chaag den éig an son. Okay, bhí an mapas ó ró éas go chadéireh. Ó, stop. Ó, bhí sé annach hóngrach lom an son. No, bhí sé annach hóngrach lom na raibh. Ach bua sé péisce le. Ó, gur má go a sin just... Bhím sé géisteocht le réidir na gailtochta go minic the Wee Garden Witch Cowríon réidir na gailtochta go mór leam. No. Idir líd bhuaméid an son. Ok, beige a chiad chlotha ile tos nó. Gion tamalaín. Right, ok. Ó tá míid an sá, tá an mapa sá. Teachar go leir mar tá sé idir bhód le tamil. Right. Cheartm dul idir sí lá le ríist an nó amach sé ró síci sin na dhéanamh. Gur ceart. Pose. Ach beag amach sé le dránach. Right. Anad an sam mar sin. Bhín sé anna dheachar mé a cheiscint agus mé ar a síl áil is tóilm. Ach beag mé gur mátain éile ra nó. Consanto Spencer bin an éim sa earth. Right. Paint mode. Fill data bhuaim. Actually cad an roughness a ahrú is tóilm. Am ró londrach. Ó Jenny Mac. Cad is deabhar am an léis a chuirde. An ef gúil sé tá sé deach go glóir me chur per fada a chlódach. Actually beag mé gur an roughness a ardú. Ó sé. Beag sé anna dheachar mé a chaid is tóilm.
like is éigean go bhfuil sé héanana gná mé héanana cheiscint díal. No, an sás glóir leis an áit seo. Free camera. Right. Big sé anna dheochar mé cheisc. Actually, mis an ón... Wait, ní rós riomh fiú ná mé héanana go cheiscint san. Ok. Tá mé bhleach. Ok. Tá dhéanamh có. No. Gur má go sin Angswood am an bhaoch. Gárós ríist ó tá mé teachan sa. Ok, tá daine teach isteach grí a seomra na seach. Ba dead tá me bhleach ná film sé. Gus tá sé anna chóngrach lom. Ok, go bhfuil daine eile teachan sa. Ó, bhí sé ná mé chlós. Ó nó tá sé féchant ar an éis. Bhfuil níl. Ó stop am. Ebrú an éis. Ja, bheith sé anna dheochar mé chail stáilm. Ba go leor pointí feachta gom leis. Bhfuil duine ceanna teacht ar neis, be go bhfuil. Tá sé díireach I mecca. nó bhfuil sé ná mé ag cáil. Níl, agus tá sé just díireach in ecelóm leis. Tá an dá eice. nó bha. Ní leach tróir a gcuin beo an éis. Ó cheapas go raibh sé ná mé seiscint an san. Tá gach aon is teach an sá. Ó tá sé lacht in an éis is léid. Ó chuig a second fách an éis. Tá sé díireach in ecelóm. Ó stop. Is mis sé ta an daine tá beo an éis. Tá agla dáhain arm. Agus tá na héana isteach sa teomra an sá. Tá 5 second fáca agus tá chluisim na rechaid ar foiid na háite. Ó tá siad a fiochan de a sí láil an éis. Ó stop, tá agla arm, tá 10 second fáca. Ó stop, 2 second is ólam go bhfuil a bua gom an éis agus níl. Is mis sé tí an daine tá beo agus bhíos just díireach an sá. No, buine is a lálam. No, cá go bhfuil siad ar buile. An bha. Nach mé atá glic. Wow, am sás go leor lei sin a chuirde. Right. Big chlóile tas nó éis is an rud é sin ar urganta bíon tú fnach. Right. Gur má go as an fáil sin 60s bungalow revamp tam an bhaoch. Ok, tá míidne sna backrooms in éis. An mach sé lá dránach dá ran nó ná teile éidir sí lá le mach le drán armh gur má go sin an lo officer. Big méid sé deachar áit bha ran nó éidir sí lá an sá. Neidir níl sé ró a léid. Bhil tá sé sa léid leis géal. Ó tá sé deircha isteach an sá. Ok, a chuir de an mé dul thar neisiir sí láil me leis géal. Beic sé níos éasca mé cheiscint an sá is dóilem.
Ok, tá deabha orm an éis. No, tá mi chur san áit ceart. Tá le bhéil seo nós chuirca an bhéile. Ó strach tá cad é seo dhéanamh éis. San rothnas athú. No. É chuir de tam sibh leach. Ríist tá tactic nó a gom. Mana bheith. Tá mé nó Spooderman. Right. Tám sás go leir le sin is tóilem. Right, cá bhfuil na hunters in éis. Oh, wait, níl sé róbha mar áit chuir a bheith ceara is cuma. Se is tíá le ríist is fear chuit agus ach níl sé róbha mar áit chuir ach ceara. Tá sé nós limnach an é. Tá cónaí ar mi limnach. Ceara. Right. Bhfuil siad a teach. Táid. Cá bhfuil hillbillies. Na bhfuil hillbillies a géirí. Neadar. Bhfuil billy an anim atá orm. Tredin an áchtréid. Ok, tá cúpla duine teach an éis is léis. Meis céal. Right. Oh no. Oh, bhí sé an ná mé cheiscint. Ní raibh an áit sin róbha chuir a chuirde sorm sa locht. Right. An bhfuil. An san tú ar maidin na chaoine céal got. Súla gan go bhfuil tú má. Oh, tá duine an san. Na bha, is líad. Bhís na an duine bhain chailt. Simúil. Simúil. Duine an san. Ar is cuoin lem gur... Oh, bhuaimid. Go seoig. An bha. Bhuine méid a lálín go díal. So is dólan go méid deis gom chlo bhain éile chimmert agus an san big me gur meach. Right. No. Na bha. Ok, tá míad a tosnú ríist. I gceann 10 seconds. Bhí gur cheart amach eile ránú seachas féir a síláil le táméid fad a chuirde. Right. Ó tá míad tar nes na backrooms san níis. An bha. Ó an bhfuil tú. Bhain taineh. Sin. Ó, be go bhfuil áit bheitha gom an sa. Wait, can I have go bhfuilm se getilt? Ok, cad áit eile ránú. Ó, wait, bhíos ar a gahéir an san ar 5 second. Tá an hitbox nef ceart. Tám go maith Kevin chun san tú féin. Bé tá nahrán na pose. Ok, ní féidir le mé sin a dhéanamh fatíir. Ok, tá deabhar man leis. Any ná dul isteach an sa ní féin. Actually, tas míanamh go man éis a chuirde ach tá deabha ceart am orm an éis. Right. Tá sin ahrú. Agus begur
Tá aráiste ranú an éis an gcuid éile. Bhfuilm se cócráil nó an bhfuilm se cócráilte sin i cheist. Ok, beag siad é teacht lua. Ok, agus beag an dá gurm a ranú an éis agus an bed sorted. Consan tú ó an bha. Bhain taine bheasta chuid stadéid. Cad a bheith cad é ábhar do stadéid. Ó nílmis tá chuid am chur le féiscint an son. Yara, cumil am. Beag amach sé ró éas go mé cheiscin deach. Nílim sé ró chaidéirih an glásá. Yara. Right. Free camera agus, yeah. Né sé róáil mar sin héin. So ráiste beidir is fíor chuid nó. Well cheapas gur raibh leiis, buidéal leiis. Sinna cheapas héin, bhfuil rud éigen scrít an son. Tá neidir táid fór. Inúil. Oh, library science and culture and preservation. Anna bha, buin taine bha sin. Ag UCD, anna bha. Se. Ó se, buidéal hillbillies gravy se cín sin é. Ja, is tá gael an bhatha go a líise. Ó, bhí sin á mé cheiscint. Fidíirt. Is haar an éidir se róbha mar ráit. Ok, ha cehrar fach an leis. Cá bhfuil siad. Neidir. Neidir sa díal cá bhfuilid. Agus tá dahuid dehad second fach an leis a goin. Gus gramhús teach an son. Ok. Right. Tá seoir fach an leis. Cai go bhfuil láite ní maithe coil. Ok, gá raibh siad. Ó, áit an bhaith sin. Gá raibh na daoine éile. Neidir. An sa. Ó bhí a vertigois teach an son. Ok, fair play a chomh. Anna bha, beag gur dul go dtí a siop a leabhar a chuoine. Cleachta dhéanaan máisteach a chuirde. Ja, bhíidir sa lampa. Ok. Déanad bhóthaid nó cho éile simmert mar sin a chuirde. Ó, bed im seilgide. Seilgide? Neidir cén chail in itá éid. Right. Beag an tá an brúar am an leis a chuirde. Ok. Ein scéal a géana éile goibh a chuirde. An beabhar Twitch, TikTok, Instagram agus YouTube ag gnám géana. Ná deas an.
Okay. Trocha second go in an éis. A gun runner from how né in natá onm láheid. Okay. Right. Láid second in éis a chairde agus be mí de tosnú an son. Am is snú go mór leis. Be gur obbert na gapel a dhéanamh. Is bralam a bheith him seilgure an leis is rís ní sé ró chunda. Right. Tá ré gan éis a chairde. Okay. Chuig neom second diog ní neoma. Okay. Ag pizza gom in nniuh chairde don in éir. Gaeilge sé an tá leabhar gom. Fáilte seach an Santa. Right. Okay. Cá bhfuil ga chéin in éis. Tá mí nán tá daine an son go húntaach. Okay, tá daine eile emergency éis ceile. Go bhfuil sé AFK nadidir an scrill. Nach chuidir lí tá daine eile ann. Okay, cá bhfuil siad an éis. Wasam míad all right. Féidir le míad ó chlas. Ach táid siad a bhleach. Léana an stá. Dálaigh amach duine deamathe an san. Níl. Okay, tá mís feh bhrú ama agus neidir catá dhéanamh ag an daine eile. Ó tá bot sa Twitch chat a bach leis. Ní hí mé an na eile. An go donna na bhfuilm. An crain fé me de deirtar. Tá bhfuil siad. Tá daine an son an bhfuil, níl. Tá daine sin ina heasa fós. Can I have na fecim éan le ó tam go donna na bhfuilm. Ceapscra daine an son. Ní raibh bheith nach. An ciad. Tá daine an son fecim an leis sé. Yes, lír bhíos an daine eile bharú. Ach tá go leor daine bhleach fós. An fé bhrú ama. Se, má hí am dáil an na bhinnic ag nuid a bhíon na chlásá a imirte gom. Cag bhfuil áit na óntaach có. Ó, bhí sin an teach ar a chuine eile. Ba. Ní leach 10 second fá go gine an éis. Agus níl tú tá leid gom cabhail na daine eile. Tá cooked fé mar a deirtar. Tá daine eile an na bha. Oh wait, nó daine eile bhíon son. Cag bhfuil áit na maith beanathe có. Se am cookte chairde sin é a sé ráte go agus gom héana ag. Okay, bhuaidir. Nadidir cá raibh siad. Ó bhí daine éigent an son, okay. Is cá raibh na daine eile. Nadidir. Ó. Cá raibh sesin. Ó, tá chiam an leis sé. Wow, fair play a cho. Agus ní raibh an áit sin nómhach an éad a chuir líad bhfuil bhuaig sé, fair play a cho. So déanana clochbhain eile chiimarte chairde agus an son bit sa gimach.
Ja, bhí sé deachar go leor na óké be gur maid a cháil deachtá sé fecht gom hena héananig an bha. So be gur an nacht an leis bhirt agus duine bháin inis. Bhfuil aige AFK óníil se an bha. Ok, be sé tas nó inis. Bhfuil ag gceann second nó chó. So éon scéal a goibh a chuir de díalfeic a gom. Right. Líine uis le se. Ok, cá bhfuil ótámid sa máil an leis. So be gur máit ra nó be gur cheartm neidir léon bhiltaí a goibh. Actually, tám sé dul thar neis ar sí láil a chuir de pose. Níl mór an daine sa chláás á achan irid. Sé sách. No, tá mé tiitim. Right, agus níis. Be gur dá ahrú. Pádraig a starfish se. Tásúla an bhfuil pádraig yma. Actually, be gur an roughness ahrú. Choíonn an roughness go mór lom. Ja, neidir sa díal cá bhfuil sping bing in jobh a cloud fluff tá sé ar seachrán tá sé méthe. Dúlgam bhfuil sé all right. Tá cínta go bhéile. Sping bing boch. Right. Oh, no, is dóilm golim sé do eicithe níos. Right. Paint mode agus an diaat in spectating a dhéanamh. Tá neart am a gin fós, do gná bím sé fósig é fiantáil agus né agus an sealagarte in our mask. Nor mask. Right, catá dhéanam gom spectating mode agus den recam. Ja, tá náid sin meach go leor nach bhfuil ó chaag daine an son. Ó chaag a sealagarte. Cad tá tar ló neidir. Ó, is féidir leat na scá a cheiscint. An raibh cad a hit meach an son. Neidir. Neidir cad a hála an son. Be gur an ceisteach ar ára. What happened there? Neidir. Chance nach bhfuil bíor le có. Bhfuil le chlutha tas nó ríis nó cad é is céal? Neidir. Bhfuil an tuna hiicim a chlás á gceart. Pose. Right, paint mode. Neidir cad é is céal leis a glás á chair a chairte. Actually, be gur an roughness ahrú. Ach, ní dáil an go bhfuilim sé im hunter charéireh. Neidir, be go bhfuil a server seo a briste, mar is dáilm gur ág daine das na hunters. Dáilm. Neidir. Ní bhfuil. Neidir. Plus a géan a gaibh. Me gan... Ok, tá an search a tas nó a ríist. Ok, smash sin. Right. Oh wait, an bhfuilim thar neis an sá. Can I heb go bhfuilim sé ar a mappa fé chó? On na hiigem é seo an éonchuid na sé chairde. Tá sé sách buggy is dóilem. Right. Recam. So an bhfuilim, an ála go bhfuilim sé an son. No cad é scéal. Neidir.
Neidir sa díal a chuirde. Agus is féidir leat mo chuirpe cheiscint an son nach. Gearra is cumilm. Neidir cábhfuilim a chan urad. Okay. Neidir, can I have gwilym sa an son agus an sin? Oh, conas atá tú ar creso. Okay, bharag daine mé ach neidir cad a bhí tarlú an son in échlis. Bhí sé ná mé a bhar rú fé chó. Bha. Right, bhfuil éana an ilan sa tá trúr fáca dréir dáideh. Oops. Rugus fin ar go raibh fanneog an son ach do bhí. Okay, cloisian na daine eile all right. Tarlú an son. An trash. Níl míid an éireann mar sin. Cá bhfuil siad? Tá trúr fáca fós. Oh, beirt fáca an leis. Right. Okay, bhua méid. Agus can na hebh bhfuilim sé ar a sí láil an son fós, neidir cad béis scéal leis seo a chuirde. Ach bhuaig na hunters stoilm. Seapa ceoil. Sinné. Éis, an na bha. Right, mar sin a chuirde. Catsa mecht an éis is stoilm. Tásúla gom gur bhainehar daineh as a livestream agus is seans go méid beoir ríis den neomh nó máideach ó dé gint. Mar sin a chuirde